Banangibue balume ne bakaji, tshidimu tshipiatshipia ndipa. Nansha pikala malu kabukabu malua, tudi ne dituishibua edi, Nzambi udi utungunuka ne mudimu wende. Mu dinanga diende, mmusue kutusemeja pabuipi nende ne kutulombola kabidi mu buobumue buende mu butumbi bua tshiendelele. Tshitupa tshinene tshia bulongolodi buende bua lupandu mbukalenge bua ditalala. Bantu bikale ne muaba ku dibika dia kumudilu nebikale bakuidi ba Nzambi ne ba Kilisto ne nebakokeshe pamue nende mu bidimu tshinunu. Ke tshitudi tubala mu mukanda wa Buakabuluibua, nshapita wa 20 mvensa muisambombo. Dijinga dietu dinene ndia kuikala pabuipi ne Kristo ne kuenza mudimu mu buobumue nende. Tudi tulongolola bua bualu ebu kubangila ku lelu. Ke bualu kayi tshiena-bualu tshia tshidimu etshi tshia 2023 tshidi ne, Kuenza mudimu ne kukokesha pamue ne Kristo. Bua kumvua bimpe tshiena-bualu etshi, tudi ne tshia kumvua ne kumvua bimpe bukelenge bua ditalala. Kutumika ke mudimu wa bakuidi ba Nzambi ne ba Kilisto. Mudimu wabo newikale wa kukukuila ne kutumbisha Nzambi. Nebikale kabidi ne mudimu wa kuyisha lumu luimpe kudi bantu ne kubalombola kudi Nzambi. Pamue ne Kristo, ke mbuena kuamba ne, nebikale ku luseke lua Yezu Kristo to, kadi nebikale bamuimanyinyi. Lelu eu tudi tutumika tshiahamue bua tuetu kufuanangana bikole ne Yezu. Mu Bukalenge bua ditalala, bakuidi bende nebikale ne luidi luende ne nebikale ne tshia kuleja dinanga ne luse luende, ne pashishe ne bukokeshi kudi Kilisto. Kakuena muntu anyi tshintu tshiabapangisha bua bobo kukumbaja mudimu wabo. Kukokesha apa kakuena katuena tuakuila pa kulombola buloba to. Kipatshila ketu nka kuleja dinanga dia Kilisto mu bitupa bionso. Patudi tuleja misangu mivule mushinga wa dinanga dia Yezu, tudi tumuenesha bukelenge bua Nzambi patoke, bu muvua Yezu muenze. Bukelenge buende kabuena bua tshikisu, kadi budi anu ne bukole bua kutuala bantu ku dinanga. Kutumika ne kukokesha pamue ne Kilisto. Katuindidi anu dilua dia Bukalenge bua ditalala bua tuetu kuenza mudimu to. Tudifilayi mu mudimu bituadijila lelu eu. Tutuadijayi kudibidija bibangile mu tshidimu etshi tshia 2023. Kutumika, Mushindu kayi utudi mua kuenza etshi kutuadija ku lelu? Ku lumue luseke, mu kubuela kuetu mu disangisha dia tshijila, emu tudi tukukuila ne tutumbisha Nzambi ne tudi kabidi tumuzanjika mu buobumue bua bena kuitabuja. Ku lunga luseke, mu kuteka kabidi evanjeliyo wa Yezu Kilisto mu tshienzedi dituku dionso, tuenzelayi muinetu mudimu mu kumunanga bu mudi Yezu mutunange. Tudi balombibue bua kukokesha kubangila ku lelu, kadi katuena bua kuikala ne bukokeshi pa mutu pa muinetu to. Apa tudi balombibue bua tuetu kukokesha pa meji ne bienzedi bietu. Tudi mua kufikila ku bukokeshi ebu pamue ne Kristo ku diambuluisha diende ne kupitshila ku tshimfuanyi tshiende. Monayi bilejilu kabukabu. Dinanga diende kaditu ditahulula to, ditu anu disangisha. Ngasa wende utu anu utujula patudi bapone. Lungenyi luende lutu lutuambuluisha bua tuetu kuyila patudi benze bilema. Mushindu muimpe wa kutangulula matuku etu a muoyo ng'wa kulekela Kristo kukokeshaye mitshima yetu. Ndi musue se, meyi aa atulombola nangananga mu tshidimu etshi tshia 2023. Monayi meyi makese pa tshiena-bualu etshi tshia tshidimu tshia 2023. Tshidimu etshi ntshile kabidi. Pikale Mukelenge yeye kena mulue kumpala, netuikale kabidi ne mushindu wa kubuela mu masangisha a tshijila a bungi. Ndi ne disanka dia kumona mishindu kabukabu ikale nyuma muimpe ne tshia kutubuluila malu aa. Mu buobumue ne bapostolo bonso, ndi nujingila bonso bana betu balume ne bakaji tshidimu tshimpe tshia dibenesha ne disanka divule.